Saba kay machine. Ay, burang sarap wilas guys. May hinog. Ayan. Uy! May hinog guys. May hinog. Alay tao silingan katkaton ko. Look at that guys. Nahilom ng machine. Naglabay ko guys. Uy. Lemon, lemon, lemon. Ay, nakahilom guys. Yan. Sorry silingan. Mahuha pa. Hello? Ice cream namin. Ako alaga. Tulog pang gamay. Ay, nakang hinog. Bulsa-bulsa. Nabay tao silingan guys kay bago ng anak ba. Ay, sorry. Ay, kasakit sa tunok. Ay, bullshit. Uy, anong tunok ko na? Kita nyo na guys. Hindi ko kaabot Taas man. Kawatan.